nagu näha, siis buss on tehtud tühjaks eesmärgiga, et anda see täna siiski välja meie esimestele hooandja kampaania läbi toetanud inimestele. Väga äge. Väga on näha seda bussi mingi täiesti puhtana. Aga põhimõtteliselt esimese asjana lähen tangin meie paagi täis, et nemad saaksid võtta siis täis paagiga bussi. Ja siis tuleme tagasi. Korjame Aleksandri peale ja sätime ennast maale. No nii, meie oleme valmis startima. Kus sina lähed? Korjavale ja Millo juurde. Jah, tema läheb maale, oma ristiema juurde ja meie paratame. See on minu... Võsule! See on minu ristiema. Jah. Saanud inimestega suheldud ja muljed muljetatud ja tšikid panid kõik juba peole ajama ja siis mina ja Andro jookseme nüüd hops-hops järele sellepärast, et varsti ju tuleb Shannon ja Tanel Padar ja Rudi Mental meil öeldi Sky Managementi poolt enne, et ei saa kaameratega sisse me läksime esimene kord, seal oli mingisugune tüüp, kes väga ei teanud, mis see teeb ja me saime sinna sisse ja siis nüüd me sadasime kaameraga uuesti kohale ja ei pääsenud. Meil on täiega dilemma praegu, kas seista väravate ees ja oodata, kuni vahetus vahetub, et me saaks kaameraga, aga tõenäosus on see, et me peame selle ära panema ja kahjuks uuel. Oled nördinud ka, või? Kõige ole.